Sopi aphan sitame asarpi sarbura ta chethekdam longle, anghong kebar gotei ta chethekdam long pensi ilom o apor arni kangsam 6:30 ni ko-an ni apor alom imahang chechinine rem apor alom bahera kebar pensi a-osopi aphan abangke kithitangsi ako Ratan Singnar apiso abangke thekdam long pensi laso alam paprunglo. Laso alam paprung pen amatsi anke kopi pen kosonlo ne pu amat hospital ta ilom o cheponlo. Hospital ta ponlo amatsi anke laso oso ke achethe kave tanglo. Nangtum hem cheponde noi pu amatsi postmortem ta kori thekthe, thang thekthe pen halaso rapak ta bidi nangpidun abang ave. Amatsi nelitum ke thang chinine amatsi a-osopi aphan hem chevandetlo, a-oso aphan abang me-an pidetlo. Me-an pidet pen sitame apiso abang nangchedun. Seta Ratan Singnar kepathi vek abang, kecholangrem vek abangke a-osopi aphan me-an kipi ahut sitame nangchetongdunde. Lasi koson aniyom pen ma ahem chobidun vek a-oso. Ningkan 15 lone, ko-an ni arta alom pen, ha? Ratan Singnar ke a-ik lo. Halatum abangke Singnar lo, netum abangke Phangcho lo, Phangcho puriar lo, Kareng Phangchopi apuriar apok lo nelitum ke. Lasi hala ne Kareng aphan apran endetlo, sitame hospital chepon ese sitame hospital along kepon ahut sitame hala apiso abang nangdunlo. Ta Ratan Singnar abang nangdundedetlo. Ke doctor atum nangpulo lake kithitanglo. Pareng un-elo. Achethok alongsi thengpetlo pusi doctor atum abang than nangpachinidunlo. Amatsi nelitum ta ningduk ninglak pensi laso oso si sarpi sarbura aphan nangpha pen damlo, amatsi anke sa pidine ta dangpi pen pajun lang. Anparke hong kebar anta apai apo atum thekdun long. Anpensi ilom o apor ajoine aphi abangke Kareng abang aphan ke hala Ratan Singnar apiso abang chethekdam longsi, kochonghoi lo ne jo Kareng ke pu amatsi sarpi sarbura atum chelangdunlo. La-an pen ke hospital chepon pen, pinelo, doctor paklang damlo amatsi thitanglo lake avelo, achethoksi thengruklo, chebengpetlo pu asi than nangpachinidun. Lasi puriar isi pu che-akha ajoine si puthak thak kuri. Sitame OC sir abang nangchechak anlo, nelitum nep ingnang dampo pu nangchechakdunlo, tarik 12 arni kangsam apor abangke nep ingnang vanlo pusi arjulong. Sitame pini arni an sitame ladak Santi, Borpathar lokap si dok, amonit aphan bibomlang, Diphu Central along pale damdelang. Pini arni an sitame, lasi lason ladak, lason kehingno dak amonit aphan Borpathar lokap along kebeng aratong kemeji ma, mate Central an kepale pen arsikjik pen pherangke amei Karbi arat, Karbi Anglong arat atum aphan arsikjik pen nangkangsai piji ma ke nanglitum si chinilo, nelitum ke thang chininedetlo, sitame case abang nelitum pidetlo, lamhoi abang pidamdetlo, Ratan Singnar aphan sitame nep ingnang ponlo, seta Diphu Central Jail along ke pini arni an sitame ponpik. Nelitum ke Santi, ladak Borpathar alongsi nangbipiver pulote nelitum sitame pu chesong nangkokpo. Central along an paleji aphan hokpet pen kangsai kelongji aphan ke nelitum sitame chesong nangkokpo pusi nelitum chingvailo, mathalo. Pak nangkokpo. Ke sitame Ratan Singnar atum Phangcho hem vangji ma. Lason kopi pen koson pensi Kareng apran kedamji ma, lahai alam nang vang, Phangcho hem an vang pen nangchethanji ma pusi nelitum Phangcho hem asor atum ke chonghong prong si dobomlo. La-an apor an nelitum chonghong sitame Ratan Singnar atum Phangcho hem along an vangvedet ajoine si nelitum sitame lam abang ke mane nanglitum aphan nangthan pachini nangkoklo. Aphan kachinghon ajoine nelitum lok ke aphi juru relo nelitum ke. Ahok kangsai longvek nangpo. Pini nelitum, nanglitum pherangke amei atum aphan nangchopha nangkok alam abang lason ik henlo. Nelitum aso Kareng Phangchopi bihek arta pen class 4 an a class pen Roton Singnar ahem chobidunlo. Bidunbom, bidunbom pen pining an abang ke matric angdeng pass pen college anta kedun arta an nangkele an abang ke nelitum aso angjir aphan nangcholangrem pidetlo. Nangcholangrem pichot anchot ta kali, apran ta nang-en pidet. Ako Kareng inutvet apran pu ta kalidetlo non abang ke. Aphili ta ako padothukok. Anke banghini a-oso apran si nang-en pidetlo. Anke nelitum api apo apuriar atum abang ke manghu mangram si nelitum ke dopronglo. Lasi a-osopi aphan nelitum haso arni ke thang chininelo, pu masi pametang joilo, madu nanglitum pherangke amei atum aphan ta pachini thekthedetlo, Karbi Anglong arat an aphan sitame nelitum pachini thekthedet pen ningduk pen ajoine, kilu kilom pen ajoine, thang chinine pen ajoinelo. Lasi non an arni abang ke inut banghini rong isi pen sitame chingvailo, sarlar kethe keding gaonbura atum sitame ko-anpin alam ke kosonsi nanglitum pangsamriji ma. Laso apotsi asap bak ke chingvai sinang pulo rong pen ta nelitum chingvailo. Lasi pherangke amei atum aphan pha pen lahai alam Karbi Anglong arat do-an, kethe keding CEM EM atum an sitame lahai alam nanglongdun pen nang-ingsai piji ma pusi nelitum pini nanglitum angno, nanglitum aphan sitame nangphan nangkoklo, laso alamthe abang pachini nangkoklo. Sopi kachevoi arni abang ke 20 tarik iklo. Pametang abang ke lake pinilo, 21 tarik lo. Roton Singnar atum abang apai apo aphan nanghanglo. Pini ke ajat akam suri do hitame nangtum dak nehem vangvek tha. Kachingvai nai arsikjik alam do pu alamlo, apai atum sitame sarpi sarpura banghini dam pen arni kangsam apor hadak palelo. A-osopi aphan sitame asarpi sarpura ta chethekdam longlang, hong kebar gotei ta chethekdam long pensi ilom o apor arni kangsam 6:30 ne ko-an ne apor alom, imahang chechinine rem apor alom. La-an pen ke hospital chepon pen, pinilo, doctor paklang damlo, amatsi thitanglo lake avelo, achethoksi thengruklo, chebengperlo pu asi than nangpachinidun. Lasi puriar isi pu che-akha ajoine si, puthak thak kuri si, puthak thak a-Singnar, puthak Phangcho lo le ma, hem isi lo, puriar lo, pu che-akha ajoine si a-osopi aphan hadak bidunlo, hadak kebidun pen ajoine si laso oso apran kedam nang. Kecholangrem pen ajoine si apran kedam nang, apran ke-en apot nang-ingsai pitha pusi nanglitum aphan nangpachini-iklo. Lasi pini nanglitum aphan pherangke amei atum aphan nangkepha-i alamthe ke lahenlo. Hokpet pen nanglitum pherangke amei pen Karbi Anglong arat an sitame hokpet akangsai nangpidun tha, nang-ingsai pidun tha pusi nanglitum aphan lamthe nangpachinilo, choningrilo. Ahoklo, nelitum matha thekthe rong isi pen pu chingvai amatsi, ilitum ke keduk det arat thang bisar thekthe, kendar thekthelo, po sorkar aron pen kethe keding atum aphan choningri choninglak pen nangpabisar pinang pu amatsi dak Santipur Borpathar along nelitum lamhoi nangpidetlo. Athema Roton Singnar asonson aso angjir aron aphan cholangremdet amonit aphan ke kosonsi keloplot pu ma. Laso kamatha ajoine si nelitum lamhoi nangpidetlo. Santi thana along nelitum lamhoi nangpi ke nangpilo. Sitame OC sir abang nangchechak anlo, nelitum nep ingnang dampo pu nangchechakdunlo, tarik 12 arni kangsam apor abang ke nep ingnang vanlo pusi arjulong. Sitame pini arni an sitame ladak Santi Borpathar lockup si dok, amonit aphan bibomlang, Diphu Central along pale damdelang. Pini arni an sitame lasi lason ladak, lason kehingno dak amonit aphan Borpathar lokap along kebeng aratong kemeji ma, mate center an kepale pen arsikjik pen pherangke amei Karbi arat, Karbi Anglong arat atum aphan arsikjik pen nangkangsai piji ma ke nanglitum si chinilo, nelitum ke thang chininedetlo sitame case abang nelitum pidetlo, lamhoi abang pidamdetlo, Ratan Singnar aphan sitame nep ingnang ponlo sita Diphu Central Jail along ke pini arni an sitame ponpik. Nelitum ke